Цхинкъалы лӕппутӕй иу куы фӕнадтам, уӕд нӕ хъуыди исты къӕрныхы поддержка. Пыцык, точно нын баххуыс кӕнджи. Сосик ма савӕр ма тыхс, мӕ чайы хуызӕн дерзкий Чъребайы ничи уыдис. Зонут мын шы зӕгъон лӕгъстӕ. Вӕ сахъхъӕн кодтан, уӕд уиппӕт чидӕртӕ федтон, разборкатӕ, ӕхстытӕ, туг. Мӕ зонут шы арызтон? Шы. Нишы, ам-иу лӕудтӕн ӕмӕ-иу сӕм кастӕн. Афтӕ. Мӕнмӕ хъусут ӕмӕ ничи нишы ракӕнджын. Афтӕ. Макӕй уазут, уӕ мӕхстӕн къӕвзын. Афтӕ у, Мача. Мача! Мача, дӕ мӕнӕ журын! Кӕй мӕ ныхас кӕныс, кӕ? Чи дӕ фӕрсы? Ашытӕ кӕсы загътай? Нишы загътон, мама. Нишы. Афтӕ дын нӕ загътон, дӕ къомнат бафснай. Абон лӕппуты хъӕуын. Сӕ хистӕр дӕн. Шагы. Тагъддӕр бафснай дӕ къомнат. Ме 10 минуты фӕстӕ куы нӕ фӕуай, уӕд уынг ма сӕвджӕр тӕжабыры. Дыууӕджы дӕ къӕхты уыджин, иу та дӕ сыжӕй зынджин. Бузныг, мама. Ача, чом немӕ? Нӕ. Шанна, ӕвӕццӕгӕн дӕ минтӕ агурынц, нӕ? Нӕ. Абон мӕ мӕ мады дӕмӕ нӕ уазы. Вау! Сӕ лӕппутӕ мӕнӕ йемӕ абадӕн. Эй, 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 фӕлӕ ма фӕлӕу, айдав сиса, сетенгуса, ӕримардӕн. Тагъддӕр!